Ob yam tib neeg uas txaus ntshai tshaj plaws nyob rau hauv koj lub neej. Yam tib neeg thib ib yog yam tib neeg hais tias mloog ntawm lub pob ntseg no tshwm ntawm lub qhov ncauj. Yog hais tias hnub no nyob rau hauv koj lub neej es koj ntsib tau yam tib neeg zoo li no los yog tias yam phooj ywg uas koj tham yam tus dab tsi rau nws mloog, nws muab nws lub pob ntseg no coj los mloog, nws muab nws lub qhov ncauj no coj los mus nrog koj tham, nrog koj hais yam tus dab tsi yam uas zoo zoo yam uas tsis muaj qhov kws yuav mus tau xaiv rau ub rau no li. Tiam sis yam tib neeg no yog yam tib neeg mloog ntawm pob ntseg no tshwm ntawm lub qhov ncauj lawm. Hnub no nws yuav nrog koj tham yam li zoo zoo, kaj ntug nag kis nws mus ntsib tau lwm tus, ces nws yuav nqa koj cov lus ntawm no coj los mus tham rau lwm tus uas ntau ntug tshaj plaws mus rau ub rau no thiab. Yam tib neeg zoo li no yog koj ntsib tau nyob rau hauv koj lub neej lawm mas nws txaus ntshai tshaj plaws. Yam tib neeg thib ob uas nws txaus ntshai tshaj plaws nyob rau hauv peb lub neej yog yam tib neeg kws hais tias mloog ntawm pob ntseg poob mus rau hauv qab plab. Yam tib neeg no ho yog yam tib neeg zoo li cas? Tib neeg no nws yog yam tib neeg uas yam muaj tus dab tsi koj muab tham rau nws, es thaum nws nyob ntawm koj ib sab koj nrog nws tham mas nws muaj txoj kev kaj siab, nws muaj txoj kev txhawb nqa los yog tias puab koj qab tshob tham tham mus tham los. Thaum muab tham tham mus tham los tag lawm no ces nws cia li muab coj los mus ua kev nyuaj siab rau nws, los yog nws cia li muab coj mus khaws rau hauv nws lub plab lub plawv no ua ib txoj kev nyuaj, ua ib txoj kev xav, ua ib txoj kev kws ua lub siab deb deb rau ntawm yus. Yam tib neeg no yog ib yam tib neeg uas txaus ntshai tshaj plaws thiab. Yog hais tias nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus nej tseem pom tau hais tias muaj dua yam tib neeg zoo li cas comment ntawm no rau kom kuv ho muaj txoj kev kawm paub ntxiv. Ua tsaug ntau ntau rau txhua leej txhua tus, ntawm no kuv Yog Taag Xaa, nyob zoo.